Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem cemaatım! Bugünki vaazımızda, inşallah, asırlar boyu olğan, bu küngecek devam etken ve halqımızın içinde yayğınlıq qazanğan bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz, bu de falcılıq. Falcılıq, siirbazlıq. Aqqında söz yürsetmege qarar berdik, inşalla, on beş-yigirmi daqqamıznı buña bağışlayıq, inşalla. Şimdi, bizim insanlarımız ne qadar meraqlı. Kelecekten haber almaq içün insanlar farqlı insanlarğa bu büyücüliknen, işte, siirbazlıqnen ve falcılıqnen oğraşqan insanlarğa muracaat eteler. Birevi bir şeyni ğayıp etken olsa, amman fal baqtıra. Birisi kelecekten haber almağa istese, ne vaqıt evlenecegini ögrenme istese, falcığa bara. Birisi birisine bir yaramaylıq yapmağa istegeni vaqıt, siyirbazğa muracaat ete. İnsanlar bu şekilde Allahu Taalânıñ yasaq etkenini yapalar ve bu şekilde bozğunculıq yayalar dünyada. İşte, falcılıq. Meselâ, bunı ne qadar yañlış, dinimizge ters bir şey olğanını Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimde buyura. Ey, inanğanlar, dey Allah, şarap, Qumar, putlar, fal ve şans oqları şeytanıñ işi birer pisliktir, dey. Bular şeytanıñ iş şeyleridir, şeytanıñ işleridir, şeytan yoludır. Bizler Allahu Taalâdan beklemek yerine, afsus ki, varıp bu falcılarğa, sihirbazlarğa muracaat etemiz. Bu bir çeşit şirktir. Şirk demek, Allahqa ortaq qoşmaq demektir. İnsannıñ bu sihirbazğa varıp, oña muracaat etkeni vaqıt, şirk yapqanını bilmek kerekmiz. Allahqa bir ortaq qoşqanını. Çünki o sihirbaznıñ veya o falcınıñ doğru aytqanını aytqanına inana. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde ne degen? Kim bir falcığa, kahin, sihirbaz, varsa ve onıñ aytqanlarına inansa, oña muracaat etip, onıñ qapısına barsa ve onıñ aytqanlarına inansa, Bu insan, bu insan, Peyğamberge, Muhammedke endirgen, endirilgen şeyge inkâr eter, degen Peyğamberimiz. Peyğamberimizge endirilgen şey nedir? Qurandır. Peyğamberimizge endirilgen vahiydir, Qurandır. Bizim dinimizin temel esaslarıdır. Bizim dinimiz endirilgendir. Haq endirilgendir. Bizler bu insanlarğa muracaat etkenimiz vaqıt, Allahqa ve Onıñ Peyğamberine qarşı kelgen olamız. Bu, büyük günahlardan sayılır. İslâm şeriatında, İslâm dininde böyle şeylernen oğraşqan insannıñ başını kesmek, kesip atmaq kerek. Hatta Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Osman zamanlarında böyle insanlarnıñ başı kesilgendir. Onı öldürmek vaciptir. Yani, elbette, onıñ qadı onıñ ükmüni çıqarır, Ondan soñ bu uyğulamağa keçer. Amma bunı ne qadar büyük bir günah, ne qadar büyük bir yañlışlıq olğanını Allahu Teala ve onıñ Peyğamberi. bizlerge añlatalar. Bir de bizler nege aldanamız? Sihirbazğa, işte, falcığa barğanımızda adam çeşit türlü şeylernen oğraşa, dügümler bağlap, onıñ üstüne üflep, ondan soñ inelernen bir talay tuz sepip, qurşun tökip, bir şeyler yapıp, bizge kelecekten haber bere. Bir şeyden haber bere. O ğayıptır. Ğayıp. Allahu Taalânıñ bizge yasaqlağan bilgidir o. Bizler müminlermiz, ğayıpqa inanırmız bizler. Ğayıp. Yani insanlarğa bilinmesi yasaq olğan şeyler. On, Allahtan ğayrı kimse bilemez onı. Ve Alla Taalâ Quran-ı Kerimde dey, Köklerniñ ve yerniñ arasındaki şeylerni, ğayıpnı, sokrovennoye deymiz biz buña rusçası, tek Allahqa mahsustır. Allahtan başqa kimse bilemez bunı. Başqa ayette, ayette Allahu Teala bizge ne dey? Ğayıpnıñ, bu sokrovennıy olğan şeylerniñ anahtarları Allahtadır dey. Allah'ın yanındadır. Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu. Ondan ğayrı kimse bilemez bunı. Ve lillahi gaybus semavati vel ard. Yerniñ ve köklerniñ ğaybı, yani bu bilgisi Allah'a mahsustır. Tek Allah bilir. Peyğamberimiz de bilmegendir ğayıpnı. Bilmez. Peyğamber olıp Alla Teala bildirmez. Vahiy endirip bildirse, o zaman bilir. Amma kelecekten, meselâ, Peyğamberimizge bir adam kelgendir, Qıyamet ne vaqıt qopacaq? Dep soradı Peyğamberimizge. Peyğamberimiz ne dedi? Sen ahiret içün ne azırladıñ? Sen onıñ ne vaqıt olacağını bıraq, o saña kerekmey. Ne vaqıt olsa da, o bir kün olacaq. O haqtır. Sen onınen oğraşma, sen Allañıñ uzurına varmaq içün neler topladıñ, neler azırladıñ, ona baq, degen Peyğamberimiz. Ve çünki bilmey ne vaqıt. Alla Teala bu bilgini bermegendir. Meselâ, ölüm ne vaqıt bizge kelecegini biz bilmeymiz. Bu da bir ğayıptır. Ğayıb. Arapça bir söz, ğayıb. Yani sokrovennoye deymiz buña. O da bizim içün bir büyük bir nimet, büyük bir nimet. İnsan ne vaqıt ölecegini bilse, delirir bu dünyada, ya. Alla Teala bunıñ bilgisini bizge vermedi. Ve Allahu Tealânı bir şey yasaq etken olsa, bunda bir hikmet vardır. Hikmet var, hikmet. Biz bularnı, elbette, çoqusı zaman añlamaymız, bilmeymiz, diqqatqa almaymız, amma büyük qıymetler bar. Meselâ, şu falcılar, bizim halqımızda yayğın olğan bu ya, Quran açalar deyler. Baqıñ, muhterem müslümanlar, Quran açmaq ne demek? Bu bir, bir meslek alına keldi, bunıñ, bu añlayış sapıtılğandır, öz manasından tış çıqqandır. Quran oqumaq şifadır. Allah Quranda dey, Ve nunezzilu minel Qurani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin. Biz Qurannı müminlerge şifa olıp yolladıq, dey, endirdik. Ve bir merhamet, milost, olıp yolladıq, dey Allah, inanğanlar içün. Sihirbazlıq nedir? İnsanlar, insanlarğa zarar vermektir, hastalıqqa oğratmaqtır. Bazı sihirbazlar vardır ki, bu büyücüliknen oğraşqan insanlar, Ölümge yapalar bu sihirni. İnsannı öldürmek içün. İnsan ağır-ağır hasta ola. Bu nedir? Bu bir hastalıqtır. Amma Quran oqumaq o hastalıqqa şifa tapmaqtır. Şimdi bu eki şey Bir yanda, bir arada bulunmaz. Bulunması mümkün degil. Adam em inelernen dügümler bağlap bir şeyler, bir sihir yapacaq, bir de ondan soñ Quran açacaq ve ya kelecekten haber berecek, Allahu Taalânıñ vermegen bir bilgini aytacaq, bunınen beraber Quran açıp aytacaq. Yañlış bunlar. Bunlar yalan. Kesinliknen yalandır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı bizlerge ap-açıq ayta, añlata. Yerniñ ve kökniñ arasında nasıl bir gizli informatsiya varsa, siziñ bilmeñiz mümkün olmağan informatsiya, o Allahqa mahsustır. Kimse bilemez onı. Onıñ içün bular yalan aytırlar. İşte, onıñ içün Quran açtırmaq, ya olar bir arada bulunmaz. Falcılıqnen, sihirbazlıqnen bir arada bulunmaz bunlar. Bizler Quran oqumağa bilsek, özümiz oquycaqmız, oqumağa bilmesek, imamğa, mollağa baracaqmız, o bizge oquycaq, ondan biz şifa tapacaqmız. Hatta Peyğamber Efendimizge de bir büyü yapılğandır, büyü, sihir. Bir yahudi bir qadın Peyğamberimizniñ hızmetçisi olğan bir cariyeniñ elinden Peyğamberimizniñ saçını alğandır. Peyğamberimizniñ taramaqnen meşğul olğan bir cariyesi bar edi. Peyğamberimizniñ saçını ketirte ve onı dügümlep, dügümlep quyuğa ata, o yahudi qadın. Peyğamberimizge büyü yapa yani. Cebrail aleyhisselâm kelip, Peyğamberimizge, ölüm alına keldi Peyğamber ya. Peyğamberimizge kelip Cebrail aleyhisselâm o quyu, angi quyuda olğanını aytqandır Peyğamberimizge. Efendimiz de o sahabilerine buyurıp, emretip, o quyunı boşaltıp, ondan çıqartqandır o dügümli saçnı. Ve Felâh Nasların oqup Peyğamberimizge o şifa tapqandır. Felâh Nas surelerini bizler Muavvizateyn dep bilemiz biz olarnı, qorçalayıcı. Yani bizler ne deymiz? Dügümlerge üfürgen büyücülerniñ şerrinden. Felâh suresini oquymız. Qul a'uzu birabbil felaq min şerri ma halaq ve min şerri gâsiqin izâ veqab ve min şerrin neffâsâti fil uqad ve min şerri hasidin izâ fil uqad. Yani, o, dügümlerge üflegen, üfürgen ve sihirbazlıqnen oğraşqan insanlarnıñ şerrinden Allahım saña sığınam, dep dua etemiz bizler, ayet oquymız. İşte, baqıñ, peyğamberlerge bile yapılğan şeyler bunlar. Onıñ içün ayttım, asırlar boyu devam etken, bugüngece kelgen ve devam etilgen bir aramlıqtır, bir günahtır. Onıñ içün bu insannıñ aslında qader añlayışını da bozar. Qader añlayışını da bozar. Çünki insan ümüt ete, o adam oña yardım etecek eken. İnsan çaresiz qala, elbette, o, er türlü fırsatnı qullana, er türlü imkânlarnı qullana derdine derman tapmaq içün. Amma derdine derman tapacaq olsaq, bizler Allahu Taalânıñ bizge ruhset ettigi, tavsiye ettigi şeylerge bizler muracaat etmek kerekmiz. Yoqsa, Bizler Allah'ın dinine qarşı kelgenimizniñ farqında bile degilmiz. Dinden çıqar insan, Peyğamberimiz dey, yani Peyğamberniñ Muhammedke endirilgen şeyge inkâr eter insan dey. İnsan dinden çıqa, onıñ haberi yoq, amma bir şeyni coyğan, falcığa barıp fal töktürgen, baqtırğan, qurşun tökmek, İşte, bilmem, çıraq tökmek, başqa türlü şeylernen oğraşmaq, bunlar küfür, bunlar yañlıştır. Onıñ içün, muhterem musulmanlar, bu şirkni kerektirir, onıñ içün insan, o, onen oğraşqan insannıñ onıñ içün başı kesip atılır. Bunıñ devamı olmasın dep. Bunıñ, bunıñnen insanlar oğraşmasın dep, İslâm şeriatında böyle bir üküm çıqarılır ve buña köre insan cezalandırılır bu dünyada. Onıñ içün bizler, bizler şunı bileyik, Allahu Teala bizlerge sınav yarata. Allah'ın bilgisi ve iradesi tışında bir şey kerçekleşmez. Hiç bir şey kerçekleşmez. Bir musibet. Bir yaramaylıq bizge kelgen olsa, biz o yaramaylıqqa oğrağan olsaq bile, Allahıñ bilgisi ve iradesi içindedir. Yani, Alla Teala Quranda dey, Allah istemegence sizler isteyemezsiñiz. Allah bir şeyni istemese, o şey kerçekleşmez iç bir vaqıt. Demek, bir büyü, bir sihir, atta peyğamberge bile yapılğan bu sihir Allah'ın izninen kerçekleşe. İnsanlar, nasıl işte qader añlayışı bu. Alla Teala milyonlarnen, milyardlarnen fiil yaratır, deystviyalar yaratır. İnsan da onıñ bir danesini saylar, Alla Teala onıñ olması içün oña küç-quvet berir, kerçekleşmesi içün oña imkân yaratır ve o oluverir. Allah istemese olmaz. Amma, elbette ki, dünya sınav dünyası. Dünya sınav dünyası. Bizler kene de bu insanlarnıñ şerrinden Allahqa yalvarışımız kerek. Bizim varacağımız başqa qapı yoqtur. Bizim muracaat etecegimiz Allahtan ğayrı başqa qapımız yoqtur. İnsanlar bunda aldanmasınlar. Pek meraqlılar. O meraqlı olğanlarından qıyamet kününde onıñ cezasını körecekler amma. Ne yapqanlarını, nasıl bir yerge varıp muracaat etkenlerini, nenen oğraşqanlarını azçıq tüşünip areket etsinler. Bizim halqımızda çağrıda bulunam, bizim halqımızğa muracaat etem. Bu şeylernen oğraşmaq qatiyen yasaqtır, günahtır. Alla Teala bundan bizlerni qorçalasın. Allah'ın dinine sımsıqı sarılıp, Allahu Teala'nıñ dinini yaşamağa tırışqan, bir problema olğanda Allahqa muracaat etken musulman kişi kimdir? Hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala degen insandır. Hayır ve şer, yaramaylıq, Allahtandır. Amentu billahi, epimiz oquymız. Men Allaha inandım, peyğamberlerine inandım, ve kutubihi, ve rusulihi, vel yevmil ahiri, ahiret kününe inandım. Hayrihi ve şerrihi degen bir insandır musulman. Allahtan kelgenini bilgen. E, demek ki, sen bir yaramaylıqqa, bir musibetke oğrağan olsañ, Allah bunı bilmezmi? Allah'ın bilgisi içindedir bu. Sen Allahqa muracaat et. Seniñ problemañı, seniñ o sıqıntını çezecek, saña şifa verecek Allah'tır. Bizim Yaratıcımızdır. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizni Allahtan başqa kimsege yalvarmağan epimizni O qullarından eylesin, Allahtan başqa birisine muhtac etmegen qullarından cümlemizni eylesin ve azçıq da olsa bizler öz dinimizni ögreneyik. Peyğamberimizniñ bir hadisi şerifi keldi aqlıma, bunınen sohbetimi yekünlemege isteyim. Peyğamberimiz dey, bu kâhinliknen, bu sihirbazlıqnen bağlı, kim dey bir kâhinge ve sihirbazğa varsa, oña muracaat etse yani, yardım içün varsa, o adamın dey 40 kün namazı qabul olmaz. 40 kün. Bu ne demektir bu? Bu büyük bir günah demektir bu. Sen qılasıñ, 40 kün namaz qıl, seniñ namazıñ qabul olmaz. Bunı degen peyğamber. Onıñ içün ne qadar ciddiy ve yanlış bir mevzu olğanını bizler bu ayetlerden, bu hadislerden özümizge bir hulâsa çıqarayıq Ve oña köre, inşalla, kelecek hayatımıznı tertipke, nizamğa qoyayıq ve Allahu Teala kimin ne derdi varsa, derdine derman olsun, inşalla. Allahu Teala sıqıntısı olğan insanlarğa sıqıntılarından arınmağa nasip eylesin. Sihirbazlıq yaramay bir şeydir, insanlarnı bir-birinden talaştırğan, qorantalarnı bozğan Şeylerdir. Elbette, insanlar buña muracaat ete, amma Allah'ın dinine sımsıqı sarılğan, Allah'ın emirlerini, buyruqlarını yerine ketirgen insan. özüne bir qalqan yapar. Özüniñ etrafını çerçeveler bunıñnen, ibadetinen. O insanğa onıñ varıp tesir etmesi, tesir etme imkânı daa azdır. İşte, köremiz, Peyğamberimizge bile yapılğandır bunlar. Amma Felâh, Nas suresini oqup, Peyğamberimiz bundan arınğandır. Onıñ içün Alla Tealâ epimizni bu yañlış ve büyük günahtan epimizni arındırsın. Alla Tealâ cümlemizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.